Gonna slag with a chorde fátigi rovisteach í Leabhar-mheas lumsa OMP ó marcha agus an leabhar bheith a bhascom aniu ná cean áirse cúig Mallacht le Breandán a Gearailt agus cuairla chundé ise Breandán na Gearailt agus tá cúpla leabhar seo cúig mulla nó gaí nó cad a fear le het an bud nach Mallacht is mulla nó gaí nó Bannacht nói Bannacht Mallacht agus Bannacht come on tá sé sin tá an thuirsearm níos an ceapá tá sé nach mór an amlí cé bhfuil sé fosci alama ach a leabhar seo tá sé garad tá sé das tugann sé sais agus bhí annach cló díach annach cópna den leabhar seo so se é an ceathrú heagrán lasathe agus tá cúig Mallacht an mar heófa agus tá tugtar iad an gaige ar dús agus sin mínítar iad I méle nó tugtar le an béle agus tá sé pictúirí ninig nó ina lóir stig go lathe an fucht tú nó le go le mé cúpla cean amach Tá cúpla cean tá si an dúilteach go bhd da an bhuiomhóir thugad is do bhás a gceann ráiche may you developed a jaundice colour and die in 3 months nach tá sé sin inis ach tá scata ann tá si dan a bh feictú iad tá severs tang an tú severs is delvíocht agus severs gramadaí agus bhí le héad chuide chu sé arbín dachar de tuiscin fiú leis an míú béle ní hiigim cad é atá gceist go dtíach leis an gaige ach chud is mó tá si simú si breannar carrág sé seo libh teachsanna ó chuir goine agus le héad a hiiscint agus tagartí cultúr agus tuaí ortha ann anáid agus ó sin é atá gceis go leabhar sé leat sin cean nach mar náthígus ar fad ach tá sé si leabhar agus tá míúir tá botún chláán a chun straach ar an teachs ar an léamh is ríist cean anthach tú hain is Mallacht aigen ar tú hain is de éide múinte agus de ide múinte is ceart bheann agus mion bhotún an seos an siúd ach den chud is mó tá sé bra spatial, grammar, simul agus madathe mar sin cúig Mallacht bhing é agus féidir go le mé cena Bannachtaí cúig Bannacht, Sá tamíon chuirde.